Tsawra ai ngu wa hpunau ni, dai ni na Jaju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Madu Yesu shadum ya ai gaw, ya shiga madat nga ai ngu wa hpunau ni, akyu hpyi ai hten hta, gara hku myit masa hte hpyi nga ga ai kun, tinang hpyi ai akyu hpe lu mayu ai majaw kun, shing n rai, hpyi ngut jang rai sai, ngu ai myit hte hpyi ai kun, ndai hkum myit masa hkran hte hpyi ai gaw n manu nga ai. Gara hku ni hpyi hpyi, myit masi salum, dingman san san ai hte hpyi ra nga ai, makam masham myit majin hte hpyi ra nga ga ai. Dai ni na, kabu gara shiga hta, Zakhari gaw dingman ai hkinjawng langai mi rai nga ai, lamu kasa mung, dinghpring ai wa rai nga ai, Zakaria hpyi ai nsen hpe jaw na matu du sa ai. Zakhari gaw lakasha langai mi lu na re ngu tsun ai shaloi, shan lahkaw gaw asak kabai sai majaw, u mai byi sai nga nga, kamsham myit nga ra ai hpe mu lu ai majaw, lamu kasa shi hpe tsun ai gaw, nang na kasha shanga ai dan du hkra, ga u mai shaga na ra ai, ngu tsun da u ai. Dai ten kaw na, Zakhari ga u mai shaga mat ai. Dai hpe yu ai shaloi, anhte mung Karai Kasang hpe kamsham kamhpa ai myit grai nan ahkyen la nga ai, ngu ai hpe, tinang hkum dum shai let, Karai Kasang kaw hpyi la nga ga, shi madu aten du ai shaloi, jaw na re ngu ai hpe, kamsham let shakut nga ga law. Yawng hpe Karai Kasang shamai ya u ga.